Halo guys, Abeng di sini. Selamat datang di channel pakai Android. Di video kali ini saya akan unboxing Bardi Extension Power Strip. Ini adalah stok kontak yang fungsinya sama dengan smart breaker atau smart plug. Yang on dan off-nya bisa kita kontrol lewat internet dengan aplikasi Bardi ataupun Smart Life. Hanya saja di sini dengan bentuk yang berbeda. Oke, sekarang langsung aja kita buka kotaknya, guys. Bardi Extension Power Strip ini mempunyai 4 buah soket dan 3 buah USB. Di sini masing-masing soketnya kita bisa kontrol on dan off menggunakan aplikasi lewat WiFi dan internet. Pada setiap soketnya mempunyai beban maksimal listrik 10 ampere dan USB-nya dengan output maksimal 2,1 ampere pada setiap soketnya. Di sini bisa kita lihat kualitas Bardi Extension Power Strip ini dibuat dengan sangat baik. Bahannya juga sangat halus. Pada tombol powernya terdapat lampu dan juga di setiap soketnya terdapat lampu indikator kecil. Pada bagian bawah juga ada karet anti-slip agar tidak mudah bergeser saat di atas meja. Panjang kabel listriknya adalah 2 meter. Sekarang saya akan coba sambungan Bardi Extension Power Strip ini dengan aplikasi Smart Life. Pertama saya reset dahulu. Sekarang lampu sudah berkedip. Di sini saya pilih Power Strip WiFi. Sekarang kita tunggu. Tersambung dengan sangat mudah dan cepat. Berikut ini tampilan kontrol pada aplikasinya. Menu schedule di sini kita bisa atur jadwal on dan off setiap soketnya. Di sini 3 USB dijadikan dalam satu soket. Jadi apabila kita off soket USB, maka ketiganya akan ikut off. Sekarang saya coba on dan kita coba on off satu persatu setiap soketnya.
Oke guys, demikian unboxing Bardi extension power stripnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya. See you guys.